I know okundingekho ndinqabile, but I've been busy with umsebenzi and there's a lot happening. So but I decided uba you know what, mandibuye ndindithi the story, because I know you miss the stories. So ndibonile uba okay mandibuye and just give you a story. Even if I'm busy, let me just make time for you guys. Okay. So if apha indiyaqala ukundibona, igama lam Amela Dlover. I do story times on TikTok and also here on YouTube. I also do story times. And if you like what you see on this channel, make sure you subscribe to the channel, make sure you watch ezinye videos futhi, and make sure that you engage, comment, like the videos as well. So ngaloo ndlela le ndizoyazi uba izitori uyathanda futhi ufuna ukuva ezinye izitori futhi. So nasi-ke istory guys, bhalelwe ngumntu anonymous othi mna ukuswelekela kwakumamam yonke into yatshintsha, because ndazibona sendingena ezintweni ebendingazazi mna ezingumntana, sendisenza izinto endingacingi futhi into ndize ndizenze ezumntana mna. Ulisitory sakhe siqala kanjena ke. Uthi mna ke ndikhule ndihlala nomama wam ebendispoiler. Uthi yonke into ebendiyifuna mna ebendenzela. Uthi kube kusithi kufika loo fashion leyo abesendithengele umama wam kanjalo nje. Uthi yonke ifashion mna bendibanayo. Even netshomi ndinazo at that time zazibukela kum, ngoba mna ndingumntana owayespoilwa nje. Uthi ndim ndedwa ke kumama wam andinazo nje siblings. Uthi ndandispoilwe ekhaya. Uthi yonke nje into ndandonwabile ezingumntana. Tata akekho, akamazi uba wayakuteta wakhe. So uthi ke ngoku into eyenzekile la umama wakhe ehlushwa impilo egula umama wakhe kakhulu. Uthi ngoku ahlala nomama wakhe ke umncinci kakhulu mos at that time, ufunda isikolo, usahambe izikolo sezantsi. Uthi umama wakhe ehlushwa impilo at that time, but ke wayesixelela uba mhlawumbi uzawuphinda be-right, aphinde arecoverishe. Khangandixelele ke guys uba wayegula yintoni, but uthi umama wakhe ehlushwa impilo. Uthi hayi ke kwenzekile ngemini ethile ethe esesikolweni besafunda eklasini. Uthi ndim loo ndizimesele ndiyafunda eklasini siyafunda. Uthi kungene omnye umiss afika aye kumiss wethu. Hayi nyhani ke baphume phandle. Uthi ke singayiholi le nto yabo mos yabo, sihlele eklasini thina sishiyeke sincokola ke eklasini. Uthi hey aphinda ngene umiss lo stitchayo. Uthi engeneni kwakho umiss ajonge kum, ndiqoma mhlawumbi ubone into endiyenzileyo okanye ndiyangxola or something. Uthi umiss andikhwebe. Uthi hayi ke xa ndifika kumiss athi makuphunyelwe phandle. Hayi ke kuphunyelwe phandle. Athi umiss ikho nto enzekileyo kowenu, uzobizwa. Caba ke u-anonymous lo uzobizwa sisihlobo. Athi hayi uzobizwa ke ikho nto enzekileyo endlini. Uthi umiss wakhe zangamxelela kwenzeke ntoni. Oko wayecinga noba kwenzeke ntoni, oko wayecinga nje. Uthi hayi ke nyhani ahambe nale sisihlobo sakhe, le relative yakhe. Uthi bahambe ke hambe ekhapha endleleni lo mntu azalana naye. Uba hayibo ndibizelana nekhaya kwenzeke ntoni. Uthi ayifiki into yoba mhlawumbi kungenzekwa anything embi. Yabo ndiyabuza mhlawumbi noba kwenzeke ntoni nekhaya ndiyobizwa esikolweni, ndikhutshwe esikolweni for special. Uthi hayi ke isikolo sabo silapha kwakule ndawo bahlala kuyo, yabo. So uthi akhutshwe apha esikolweni. Uthi hayi ke bahambe ke ekameni kwabo. Uthi bazofika kuwo apha yabo maye kuyaphithizela abantu baphuma bangene. Uthi still akho nto eklikhayo engqondweni yakhe uba unoba kwenzeke ntoni. Uthi akayicingi into unoba kwenzeke ntoni. Uthi hayi ke ahambe. Uthi makhe sizongene ethini kowabo. Kubekho omnye umakazi azalana naye. Athi mntanam uyaphi, thina ubuye esikolweni. Athi ke nake ndibizile kwenzeka ntoni. Uthi akhe besengena kowabo endlini phakathi, sefuna uyazi, sifuna uqonda uba kwenzeke ntoni. Xa kufika kugcwele abantu kuyaculwa mos ukuve xa kuculwa zangoma xa kwenzeke into embi mhlawumbi abantu bazoduduza yonke laa nto. Uthi kuculwa zangoma. Uthi nqoma unoba kwenzeke ntoni. Uthi wavele iyakhe ingqondo yena vele yadideka yadom nje ayakwazi kwa ucinga. Uthi wafika endlini kuyaculwa ke wavele wathathwa ngomnye umama wamhaga, wakhala laa mama. Caba ngumama wakhe walapha ekuhlaleni. Wakhala ke loo mama emhaga esithi mntanam ndiyaxolisa, yini ubani simbiza igama mama wakhe ke esithi yini umama ubani ukushiya wedwa mntanam. Wabeseqonda ke from there ba yho mama wakhe uswelekile. Uthi sangayazi noba makayithathe kanjani laa nto, because yayinto engacingela uqala ukuthi esikolweni. And okwesibini is that uba uvele umama wakho wamshiya. Uthi umshiya kubani na, eyazi uba akana-siblings akanantoni. Zikhona izihlobo of course, but izihlobo zezi-extended like extended families okanye omakazi apha ecaleni, abantu abakho close nabo ngaleyo ndlela, but ke kuzoba sathwana nge-family yabo, yabo. So uthi ke ngoku yena wavele wacinga uba yho mama wakho umshiyile uzomshiya kubani, umshiya nabani, because usafunda indawo yokuqala akakwazi unozimela, akakabikho mdala. Uthi hayi ke
abe ngulo ukhalaya uthi black out njengaye noba kwenzeke intoni uthi black out azovuka sewudala sesithiwa mzanami kwenzeke intoni sejongwa ke ngabantu kuba no right nase uthi kwaye nase ke khala kanobukhala njalo uthi semongoza akazanoma ungqutywe ngubani uthi akayazi bakwenzeke intoni like uthi serongo nje uthi ke nyani ke baza kumduduzela abantu abebuma kuphi uphuma wakhe xa ke uma umgeli lo ubaliselayo anonymous ufike uma wasethathiwe ihesele yamamsa endaweni yabantu like emotional so wafika umama wakhe sekethathiwe ke emuba umama wakhe ufuna umbonele emotional thinto uthi abantu bahlalisa phansi uthi uyayiqonda phofu lapheni ba xa ufuna ukuze express ufuna ukhala ufuna ustream out loud kubekho abantu abafuna ukuhlalisa phansi bafuna ukucontrol abangafuni ukukhupha yonke le nhlungu uyivayo uthi ayindimi ke lo babentsala bembamba babe right uthi ngathi ndiligeza ngoku because ngiyayitsala tsalo uthi lo nto ke uthi hayi ke yandim ke lo ukhalayo uthi hayi ke ndahlala nabantu gcwele ekhaya relatives yonke umuntu ugcwele ngengomso uthi sangacina ucinga into edibene nesikolo because oyesikoleni nayo thina ngengomso ekuseni ufuna uvuka yena ahamba uyobona imama wakhe emotional uthi hayi ke nyani wakhashwa ngutata abathile befamily wahamba wasoya emotional uthi wafika kwabona umama wakhe yabona umama wakhe ulele eboxini uthi andiyambona nje not eboxini man kodwa into zibekwayo phana emotional uthi uyambona pha ulele ungathi ngumuntu lo uzawuvuka athethe naye uthi ingathi like ngumuntu oleleyo engqondweni yakhe xa emjongile ingathi ngumuntu oleleyo alright uthi ingqondo yakhe engakwazi ufunction ba mama wakhe lo ulele akazukwazi uphinda avula amehlo akazukwazi uphinda athethe naye uthi wayibuza imibuzo uthi ebuza imibuzo kabantu basemoshwali ba kuye kwenzeka ntoni kuye uthi nama ndihamba kutheni ndibuze abantu basemoshwali but ndanibabuza ndiboba kwenzeka ntoni kumama uwiswe yintoni la kubhujiswe into uthi ndibabuza ababhudi naba abayazi ayingawo ngamusa babenza bathakha umzimba like umuntu usolekiswe yintoni uthi hayi ndibabuza imibuzo uthi ngibephula imibuzo because andiziva kwamna uthi inhlungu enani naye uthi hayi ke abatata abavela bandikhupha phaya babasihambe ngangikho right uthi hayi ke sithi ke bona hlala nefamily iveki yonke ke kuplanwe sengcwabo sekuyaphithizela kapha ekhaya abantu bokuhlala abahlala apha ngoku nesihlobo ngoku sezihamba apha caba kumama wakhe wayena ke funeral cover kwakuqiniselwe umngcwabo uthi ke mina umngcwabo ke hayi ke wanxiba njengabanye abantu unxiba into ezimnyama uthi hayi ke sambeka ke umama ngesintu sakhona esi-respectful ngendlela yaye right ke ine-dignity uthi bamngcwaba kumama wakhe uthi hayi ke ngoku akasabohlala nabantu isingcwabo esigqithile but akazazi uzohlala nabantu uyayicinga uba uzoya kubani uthi hayi ke kwangena intlanganiso ekhaya ngoba kaloku ufuna akuthethi uba yena uzohlala nabantu uthi ye into embi that uba ifamily yam yayingovani uthi yayingovani ifamily so ngoku nomama ndiyamazi ba bengovani naba bantu because ifamily le kuyathukwana kubizela ngamagama lona uyathakatha lo utheni ukuzibona lento ufika abambizela ngamagama uthi andiyaba ngihlala nabani nami uthi ndave ndakhutshwa phandle kwathethwa ke ezifamily ndabona sendibizwa mna ini uthi sekuthiwa hayi ndizohlala nomakazi ubani uthi bengiqoma umakazi ubani lo umama bemchaza uba uyathakatha and ebembika uba ukhohlakele into ezayithile but ana choice I need to banhlala nomakazi anzokwahlala apha ekhayeni alone umakazi ubani ke lona acaba kwayihlala ekhayeni elikhulu so umakazi ubani lo uzomuva azohlala apha kowabo nogeli lo because kaloku ugeli ekhaya abafundi balivalwe abantu bekhaya xa bethetha ke bathe ekhaya abafundi balivalwe afuna bekhona umuntu okhoyo so babiza amakazi azohlala nomntana apha ekhayeni Timke lowo anonymous inhlano nomakazi ngoku uthi hey ukuba lani ba uyangazi mama wakhe bebeqhela uthini and then now you have to ba lo muntu ungamjambiseli babe ndiqhela umhleba nani uthi ndim lo hlala nomakazi ke uthi umakazi ke ungumuntu okhukuzelayo osoloke ngibuka mama wami kanjile imali na uthi kungathi ngumuntu lo kwimission ufuna uyazi ba ndinayo imali eshiweyo uthi hey ngumuntu lo ufuna ingathi ufuna utya imali zami uthi nabe ndiqoma ndimthela umakazi ndimjongi ba afuna utya imali zami na Ake guys beyicima ifone yami so ndaqoma manje ndisapha echargini and nizogqibezela esi story because andifuni uba nibe nese story singaphelelanga yabo so uthi ke ngoku wahlala nomakazi wakhe again uthi hayi man umakazi wanice akabiyo tule nto bengicinga ba yiyo mna ndimcingela ba yiyo uthi hayi man wandiprova wrong wanice uthi wamthanda uthi kuyo yonke into emsupport uthi nasesikolweni nje emsupport uthi wajika wangumzali wakhe kwamawena wathi uyamthemba ngoku
uyamthemba. Ngoku laa nto yoba benayo eqaleni ecinga uba lo mntu ukhohlakele ngumntu odikayo engathi nje iphelile nje ayisekho. Uthi bovana ngendlela yokuthi bencokola yonke into, uthi emsherela yonke into, uthi benala bond together. Uthi hayi ke zaphuma imali kamamakhe but zazincinci imali kamama wakhe because mama wakhe wayengenamali but zabakhona imali eziphumayo. Uthi ke umakazi hayi ke loo mali zangayitye tu, wandinceda esikolweni, wathekela izinto eyayinceshekileyo ke waye walungisa izinto zafuneka lungisiwe eyadini. Uthi nje umakazi wangumntu nje ngathi ngumzali kum. Uthi like into yobutoxic zange ibekho tu. Uthi ndimjongile nqoma hayibo uthi nice over nje lo mntu. Uthi hayi zange ndiyibhaqe tu into yoba kutheni nice over wabe umntu right sisovana. Uthi ndakhula ne-animals ndixa ndifunda ugrade 11 ndabe ndinetshomi eyayithile ke. Uthi le tshomi yayismart. Ule tshomi smart futhi ndandibona ngathi yenza mna dom ubusmart bayo. Uthi ndandibona futhi uba you know what andizofika mna kuloo grade 12 mos ndizawuphelele emoyeni. Yabona kule pace ndihamba ngayo. Uthi ndandibona mos mba andikho clever ngale ndlela itshomi yam clever ngayo, of course ndawufeyila mna. Uthi hayi ke wahamba wayibalisela umakazi wakhe endlini ke loo nto. Uthi eyibalisa nje uba hey unetshomi eclever mntakaba eclever sengathi ngoku yenza yena dom. Uthi wavele wathi umakazi wakhe hayi suka ndizayithandazela wethu loo nto ibe right, ndizawucela uThixo uba eklisti nawe kaloku mawubonakale ezincwadini. Uthi kwasakusasa ndaye esikolweni xa ndifikayo utshomi lo akazanga esikolweni kuthiwa uyagula nentloko. Uthi hayi ke yaphela inyanga umntu engazi esikolweni kuthiwa unentloko. After 2 months woke wabuya ugeli isithi intloko iphelile ngoku. Uthi but mna umntu ongazihambiyo isikolo esize esikolweni xethanda ngazi esikolweni mahemhem ayesisithi ngoku umuntu othi ayiteke utshomi lo. Uthi yatshintsha abantu impilo yakhe drastically like overnight, like yatshintsha impilo yakhe. Uthi ezibuza imibuzo noba kwenzeka ntoni kule tshomi yakhe. Uthi okay fine ngeyadlula ke leyo indaba. Wahamba wapasa utshomi waya kwa grade 12. Lo omnye lo wavele yaphelile emoyeni into yakhe nje akaya noba iphilile because wayeweka isikolo. Undapasa mna naye kwa grade 12 ndafika grade 12 ndaba nezinye itshomi ndaba ne-boyfriend ke apha. Ule boyfriend waba nayo ke babethandana njalo nto beyenza and then wafola pregnant, i-boyfriend yamphika yambaleka. Uthi hayi ke ndaye endlini ke ngaloo mini ndikhala ndiqomba amakazi wamakazi noba ndikhulelwe na. Ndafika ke umakazi wandibuza uba kwenzeke ntoni. Uthi wamxelela umakazi uba kwenzeke ntoni and then umakazi wathi ndizayisota ngaleyo into. Uthi uvele athi umakazi hayi ndizayithandaza ndizayisota leyo, don't worry about it. Uthi kuvele nje kugqitha nje iintsuku uboyfriend right sengumntu ubuyela kum seyiyekile lonke loo nto le. Uthi yayingathi umthandazi kamakazi wam unee-super powers. Uthi mina zanithile sesisahleli ulate. Uthi wambiza umakazi wathi hayi ke ntombi kudala uzifuna izinto zenzeke. Ezo zinto bezingenzeki nje ukhona into esincedayo apha ekhaya, so wena ke kufuneka nawe uncedisane naye ubuye azifuna ezi zinto nazo ziqhubeke zisenzeka. Uthi wethukwa qomba okay walo makazi wamzomana ndikuthuma undenzele nje ii-taxes zam ezincinci na-assignments zam ezincinci. Xa ndibona ndibanzi ukwazi uye endaweni wena uzoba khona ke uzoba ngumncedisi wam. Uthi ndakomba sizothakatha okanye sothini. Uthi wabuza ke kumakazi wakho uba yintoni le ikhoyo apha ekhayeni. Wathi umakazi hayi suyiwara wena uzokwenza le nto ndithi ndiyenze qha suyiwe enye nenye. Uthi ndabe ndinqoma mhlawumbi yinyoka okanye yinto yoyikisayo. Uthi umakazi angafuni undixelela engathi like ngumntu omphuthethayo uba ndizokoyika or something. Uthi but ke wayendithuma andithumisa emthanzini ndiyofaka izinto emizini. Uthi but ndandisiya ndifike ndizifaka izinto emizini because kaloku ndiyoyika uphelelwa bukleva, ndiyoyika uphelelwa ushiywa yi-boyfriend, ndiyoyika ushiywa yi-boyfriend ndishiywe nalo mntana. Uthi yonke le nto ndiyoyika uba imke kum. Uthi hayi ke ndim ke lo uhamba ifaka izinto emizini kodwa ndikhulelwe ndihambe ndifaka izinto emizini ndihambe ndithunywa ndihambe ngobusuku ndiyozifaka. Uthi engqondweni yakhe ecinga uba uthakatha abantu benza so bayawokha bayofaka izinto emizini. Uthi akayazi indlela wayethakatha ngayo umakazi wakhe but umakazi wakhe yayimnika iyeza esandleni ahambe ulifaka emzini. Buthunyiwe uba makalifake loba uzawufika ebusuku afika ahomba alifake.
uthi ezi-assignments zakhe nje mhlawumbi enze ezo nto zinjalo. Uthi uba umakazi wakho ufuna mhlawumbi uthatha umntana omncinci okuloo mzi lowo usandozalwa, uzandithuma mandiye phayana ndifike ndibeke into ethile emnyango loo mntana lowo uzawubona segula uthi nina sazenza nomakazi sasingapha koqondo ezinye kanje akafuni ukuzibalisa. Uthi kuqhobekeleka zona lezi zinto ngoku pregnant, uthi heyi ngamneza lithile wavele walunywa ingeyeyo ixesha loba makazale walunywa. Uthi ke wawuzalwa esibhedlele wazala umntana ngasekhoyo ke emhlabeni oseswelekile ke. Caba kanti umntana wa-affectwa zezi zinto wayezenza, but wazala umntana ongasekhoyo emhlabeni oswelekileyo. Uthi ke naye akazange wasiyeka nesikolo, but wabona nje ke siyekile nje isikolo engathi nje akayazi uba kwenzeka ntoni, ukhole isivunguvungu soba makayeke isikolo because ungathi udikiwe nento esikolo akasayifili. Uthi ke wayesehlala esenza ezi-assignment zikamakazi wakhe athunywathunye ngapha nangapha. Wadibana nethobi yakhe ke ngenye imini le wayethe umakazi wakhe uzoyithandazela. Wayeseyiqonda mos ngalamini uba definitely like lo mntana wenziwa something umakazi wam mos, that's why elapha. Uthi ke wayesehlile ke embebhityile ke kufunakala uba uyayitshaya iteke lakhe. Uthi wayemsizela ke ngeyona ndlela akayazi noba ngoku makamxelele lo mntana uba heyi kungenzeka uba wenziwa ngumakazi wakhe uba abe nje or ntoni, and uyafuna ukuyiyeka le nto enziwa ngumakazi wakhe. Qha akazazi uba uphumbakazana na because uyazithanda ii-benefits zoba yonke into afunayo ukuyenza niyenzeka, qha uyafuna uphuma kule nto because uyayibona uba inenkohlakalo futhi nabantu bayatshabalala. Naso ke isitori sakhe guys, u-Anonymous umntu endibhaleleyo. And if uyazithanda iitori zikanje, make sure you subscribe kule channel, uyibukele le video, ucomment uba wena ucinga ntoni, and ngaleyo ndlela ndizobona uba uyazifuna ezinye izitori and ndizozama unganqabi ndiphinde ndiposte esinye isitori. But for now, see you next time.